Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini Wai makan sendiri teman-teman. Dan hari ini Wai cuman makan mie rebus karena di sini lagi hujan nggak berhenti-henti, cuacanya jelek. Sudah 1 minggu lebih hujannya nggak pernah berhenti, nggak tahu siang nggak tahu malam tetap hujan. Jadi ini Wai makan mie rebus pakai telur teman-teman dan pakai sayur. Ini sayur Wai ambil di kandang bebek yang Wai tanam kemarin. Dan di sini juga ada sambal teman-teman, ada pupuk. Ini langsung saja kita makan. Sebelum makan kita berdoa terlebih dahulu. Jangan lupa cuci tangan. Sebelum makan baiknya kita minum terlebih dahulu. Singkirkan. Ini minyak teman-teman. Sekali. Kita cicip. Bismillahirrahmanirrahim. Kita pakai sambal. Oke. Nampak. Sambal ya. Bismillahirrahmanirrahim. Kita kasih lagi biar lebih enak. Nih. Ada juga kita ambil lagi sambalnya.
Ini mie Wai sudah habis. Cukup sekian video hari ini. Jangan lupa like dan subscribe. Wa akhiri wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye.